Võiks teostada mingisuguse Facebooki auhinnamängu. Aga mida jagada? Nii palju jagamisi! Oh! Yes! Aga mis siis ikka? Otsime ühe õnneliku võitja välja. Ja hallo! Tervist! Helistan teile siit Facebookist, et meil toimus siin suur auhinnamäng, et olete osutunud meie õnnelikuks väljavalituks, kes on siis võitnud selle kena Porsche koos linnaga. Mis te teete nalja või? Ei tee midagi nalja, te tõesti olete võitnud, et palju õnne, olete nüüd uue auto ja linna omanik. See ei ole võimalik, see ei ole võimalik, kissin jumal. Tahakski nüüd teile need auhinnad üle anda, et kas oleks võimalik tulla kuskile Solarisse, näiteks homme kell 6? Nii ruttu juba, no see on täiesti midagi fantastilist. Oh, see võtub ohkama. Aga kas siis oma uue autoga linna peal proovisõitu ka saab teha? Põhimõtteliselt küll, jah, aga... Näeme siis homme Solarises. Nägemist. Nägemist. Testi sõitu teha linna peal. Perekond, tuli siia. Jaa, kallis, räägi, mis lahti on. Nii, suure pärane uudis. Hädas Facebooki mäng, kus ma osalesime. Võitsime uue auto ja oma enda linna. Mis sa päriselt räägid? Päriselt, kallis, me ei pea enam muretsema olematu palga eest ja laenude pärast. See on ju super ju! Suure pärane! Tervist! Palju õnne siis! Palju õnne veel, suure võidu on, palju õnne! Sorry, ma siin natukene läks aega, et Mupo siin võttis 100 inimest maha bussi pealt. Validaatorid ei tööle olnud. Mupo. Aga... Ah jaa! Jaa, auhinna! Kõik on auhinna täpselt. Jaa, olemas on. Ja aegu mahtus ära siia. Suur linn ju. Niimoodi. Ja siin siis on tuletõrjejaam ja... Ah jaa, oli tuu! Tegelikult oli mul karbi sees, aga on siin nagu tuttava laps hakkas mängima seda natuke. Teate ikka, lapsed meeldib mängida. Kodemate läksin klaas sisse, aga ma loodan, et väga hull ei ole. Kui väga hull on, siis on tegelikult siin veel kuskus SLS McLaren. See on nagu tõsiselt hea auto, et see on nagu väga hea, et tõime siin mingide niimoodi sõita ja siis niimoodi tõmmata lenks on niimoodi hästi mõne ja siis saab punkta siin niimoodi tüüärile ja oma juurde ja siis siin veel ringi sõita kiiresti ja siis driftida muidugi ka driftiga ilusti siin minna niimoodi. Palju õnne!